Иджыпсту дэ псоми зи унагъуэ дихьахэми фӏэхъус гуапэ фыдохри икӏи занщӏэу фыкъыхыдошэ, ди нобэрей жыӏэм фыкъыхэплъэну, фыкъыхэдэӏуэну. Нобэ дэ ди псэлъэгъущ Черкес хэку адыгэ газетым и редактор нэхъыщхьэ Тхьэгъэпсэу Увжыкъуэ. Увжыкъуэ, сэ нэхъ ӏуэху нэхъыщхьэу дыщӏызэхуэзар уэ къыбгуроӏуэри, илъэсыр и кӏэм нос, илъэсыр и кӏэм ноблагъэ. А зэманым дей, гъэ зэблэкӏыгъуэм дей, декабрым и кӏэм мазэм тӏощӏым адэкӏэ фӏамыгъэкӏыу сыт щыгъуи хабзэу екӏуэкӏыр ара. Илъэс къакӏуэм адыгэ газетым ӏэпэ щӏэзыдзынухэм а ӏуэхур я гупсысэкӏэ сыткӏэ иджыр хуэдэ зэманым къыщыщӏэдзауэ зэрагъэзэхуэн хуейуэ щытщи, сэ сызэреплъымкӏэ, мы зэман къэсам сыткӏэ фыхуэзэрэ, сыткӏэ фыхуэкӏуэрэ, сыт фи мурадыр, дауэ фыхъурэ, сыт адыгэ газетым ӏэпэщӏэдзыным хувимурад жысӏэу аращи, къегъажьи къыхэгъэдаӏуэ ди цӏыхухэр абы. Газетыр лъэпкъра зейр. Лъэпкъым ей жыдоӏэ, ауэ къыдэзыгъэкӏыр правительствэмрэ парламентымрэщ, учредитель жыхуэтӏэра. Ар ди жагъуэ зэрыхъунщи, куэдым къагурыӏуэкъыми, адыгэ газет къудейщи, адыгэм зыхуей псори къытедзэн хуей жаӏэ. Ар фӏэгъэнапӏэ ящӏри, тезымыдзи щыӏэу жаӏэ, ауэ сэ мыбы нэгъуэщӏ бгъэдыхьэкӏэ сиӏэ мы ди газетым. Газетыр нобэ дэ Дэр-дэру ди мылъку зэхэтлъхьэжу къыщытхудэмыгъэкӏынукӏэ, нобэ къэралым и мылъкукӏэ ар къыщытхудигъэкӏкӏэ, къэралым и ӏуэхури дощӏэ, дэ мы къэралым дыщыщщ, дэ къэралым дрицӏыхущ. Апхуэдэу щыщыткӏэ, абы сэ къизгъэкӏырра, фи бзэри ирифхъумэж дэ мылъку мыбы ныхэтлъхьэмкӏэ, жоуэ. Ара сызэреплъыр. Аращи, мыхъумыщӏагъэ кӏуэми, грамматикэ и лъэныкъуэкӏэ, зыгуэрым игу иримыхь кӏуэми, цӏыхур щеджэкӏэ а бзэр къызэтригъэнэным теухуауэ лэжьыгъэшхуэ ирегъэкӏуэкӏ газетым. Мы газетым гъэ къэскӏи абы дытопсэлъыхь. Мыр ауэ сытми къыдагъэкӏын щӏадзауэ щытакъым ди нэхъыжьыфӏхэм, адэ революцэ илъэс бгъущӏым щӏигъукӏэ, дяпэкӏэ илъэс бгъущӏрэ тхурэ ирикъуну, Мы газетыр къыдэкӏын зэрыщӏадзэри-щэ? Революцэ, лӏэщӏыгъуэ блэкӏам екӏуэкӏа революцэм иужькӏэ мыр къыдагъэкӏын щыщӏадзар мыбы и къарур яцӏыхужти ара? Ящӏэт. Ди нэхъыжьыфӏхэм ящӏэт лъэпкъыгу зиӏэ лъэпкъыпсэ зыкӏуэцӏылъ хэкупсэ лъэпкъыпсэхэм ар ящӏэти, ар утыку кърахьа. Иджы ар дэ ди дей къэса? Дэ дыфӏ дыӏейми, нобэ ди дей къыщысакӏэ, дэ ди акъыл зэхэддзу, удын зэхэдзэ нэхърэ акъыл зэхэдзэ жыхуаӏэу ди акъыл зэхэтлъхьэу мы газетыр нэхъыбэм яӏэрыхьу тщӏын хуей. Дэ мыбы долэжь, гуп долэжьри, зы газет фӏэкӏа къыдэмыкӏми, а къарура дэ тедгъэкӏуадэр. Ар адэкӏэ типографием мелуан ищӏынкӏэ мэхъу, минитху ищӏынкӏэ мэхъу, къыщӏэзытхыкӏым елъытауэ. Адреймкӏэ дэ къару етхьэлӏэр армырами идохьэлӏэ. Ди къарур дэ япэрауэ кӏуэдыну дыхуейкъым, нэхъыбэм яӏэрыхьэну дыхуей. Етӏуанэрауэ, нэхъыбэм яӏэрыхьэхукӏэ бзэр ар зыӏэрыхьэхэм я дей щыӏэну. Ди бзэр щыӏэну. А къомыр къыщӏезгъэкӏуэкӏыр къэралым къыдет, фи бзэр ирифхъумэж. Апхуэдэу дыбгъэдыхьэкъыми ара? Мы иджысту жыхуэсӏэм хуэдэу дыбгъэдыхьэкъым. Къэралым фӏэфӏщи, властым ищӏэр цӏыхум яхэтлъхьэну, лъэмыжу дариӏэну. Арат псори дызэрегупсысыр, ауэ абы и гущӏыӏужкӏи дэ щхьэ ди акъыл нэмысрэ, ар щыдиӏэкӏэ лъэпкъыбзэр, ди адыгэбзэр иритхъумэну къэдгъэсэбэпын ӏэмалу зэрыщыӏэр. Апхуэдэу щыщыткӏэ, сэ куэд щӏакъым щӏалэгъуалэхэм сахуэза, компьютер сытым елэжьхэм сытхэм. Иджы а компьютерхэм нэхъ пыщӏахэм дызопсалъэри, щӏалэгъуалэм яфӏэфӏыр нэхъ псынщӏэу узэджэу, нэхъ гурыӏуэгъуэ хъухэра. Ауэ урысыбзэкӏэ, сытыбзэми къагурыӏуэмкӏэ еджэну. Урысыбзэ къащыгурыӏуэкӏэ урысыбзэкӏэ йоджэ. Ауэ адыгэбзэр нэхъ къагурыӏуэу щытын щхьэкӏэ, мыхуэдэ лъэбакъуэ тчын хуей жэуэ абы халъхьэӏэкъым. Ауэ адыгэбзэ фӏэкӏа къызыгурымыӏуэхэм дапсэлъэн щхьэ жаӏэри, адыгэбзэ ныкъуэкӏэ, абы къизгъэкӏыр грамматикэ ныкъуэкӏэ тхэн щӏадзэ, зэхуотхэ. Ар грамматикэ псокӏэ щхьэ мыхъурэ? Грамматикэ псокӏэ хъумэ, ди бзэр нэхъ зэтеӏыгъа хъуну, нэхъ дымыкӏуэду дыкъызэтенэну. Арати, дызочэнджэщ. Щӏалэгъуалэм ффӏэгъэщӏэгъуэныр адыгэбзэкӏэ къысхуэфтх жызоӏэ. Нэхъ зэджэнур, абы къифх, тедывгъадзэ. Мыр ӏэмэпсымэу къэдгъэсэбэпын хуей лъэпкъ, ди лъэпкъыбзэр зэрытхъумэжын ӏэмэпсымэу къэдгъэсэбэпу апхуэдэ гъуэгу дытемыувэмэ, мыбы зыри къикӏынукъым. Тхьэгъэпсэу Увжыкъуэ и закъуэкӏи, Щакӏуэ Мусэлий и закъуэкӏи, нэгъуэщӏ гуэрым и закъуэкӏи, цӏыхуитху узэхыхьэкӏи пщӏы узэхыхьэкӏи зыри къикӏынукъым. Мыр ӏуэхушхуэщ. Увжыкъуэ, итӏанэ сыт щыгъуи, ари моуэ ӏэпапӏэу урикӏуэну сыхуей умыукъуэдиищу. Дапщэ щӏэвдз фи хабзэ? Мы ӏэпэ щӏэдзыным, мы газетыр унагъуэ къэс игъэхьэн хуей жыхуэтӏэм мыхьэнэ иӏэ. Ауэ уэ узэреплъыр дауэрэ? Ар дауэрэ щытмэ нэхъыфӏ? Псалъэм папщӏэ, миниплӏ, минищ, минитху, миних, сэ сщӏэрэ? Дэнэ дей мардэ гуэрэ иӏэу щытыну пӏэрэ хьэмэ дауэрэ хъурэ? Мис а лъэныкъуэмкӏэ къэгупсысэт. Газет бжыгъэр нэхъыбэ щӏэбдзыхукӏэ нэхъыфӏщ. Абы къизгъэкӏыр нэхъыбэ щӏэбдзыхур зы цӏыхум тху щӏидзын хуейуэракъым къизгъэкӏыр. Зы цӏыхум зыр хурикъуну. Зы цӏыхум зыкъым. Зы унагъуэм зы хурикъуну. Зэгъунэгъуитӏми зы хурикъункӏэ хъун. Ауэ газетым къытехуэр фӏы дыдэ къытехуэр, псалъэм папщӏэ, фӏы дыдэ, архивну, зэи зыми имылъэгъуа, ди тхыдэм теухуауэ. Газетыр ауэ сытми адыгэбзэкӏэ зэрытха къудейм щхьэкӏэ щӏадзын хуей жысӏэу аракъым сэ. Ауэ парламент, правительствэм, лӏыщхьэм, унафэщӏхэм, властым ялэжьу тыдодзэ. Ар теддзэн хуей. Ар ди пщэрылъу ямыщӏми теддзэн хуей, сыту жыпӏэмэ, дэ мы къэралым дыщыщщи, екӏуэкӏыр тцӏыхун хуей псоми, властым ищӏэр тцӏыхун хуей. Иджы ар тыдодзэ. Ауэ абы псори зэрыгазету иубыдкъым. Адрей къэнамкӏэ сыт фщӏэр жо зыми къыджиӏэкъым. Къыщӏыджимыӏэр дзыхь къытхуещӏри, а ахъшэ къыдэдзытым. Ар къыдэзыгъэкӏым, фи лъэпкъ ӏуэху зефхуэж, жи, фи культурэр зефхуэж, жи. Литературэ ӏуэху зефхуэ, тхыдэ ӏуэху зефхуэ, фи историе, ахэр, ахэр зэвгъэзэхуэж, жи. Ну, пэж гуэрым тету, егъэлеяуэ ущымыту, зыми егъэлеиныгъэ къыпхуидэнукъым. Уи щхьэм щӏыхуэбдэжыни щыӏэкъым а егъэлыныгъэр. Апхуэдэу къапщтэмэ, мы ди газетым къытехуэхэр, псалъэм папщӏэ, майм и 91-м хуэкӏуэу, мыдэ жыдоӏэ Кавказ зауэ. Ар псоми, зыми щэху щыӏэжкъым, псоми яцӏыху щыӏар. Ауэ апхуэдэ къабзэу яцӏыху адыгэр зэрыгущабэр, зауэр зэфӏэкӏа, акӏэ дыпсэуну дыхуей. А тхыдэри тщыгъупщэ хъунукъым. А тхыдэр тщыгъупщэ щӏэмыхъунур къытримыгъэзэжын щхьэ апхуэдэ напэкӏуэцӏ мыхьэнэншэхэм, фӏейхэм, гуауэхэм, гуӏэгъуэхэм къимыгъэзэжын щхьэкӏэ. Иджы аращи, ахэр къытыдодзэ. Фи фӏэщ фщӏы, Къэбэрдейм къытридзэкъым, Адыгейм къытридзэкъым дэ гуащӏэу къытеддзэхэр. Сэ мыдэ нэрыгъыу субыдауэ икӏи сфӏэтэрэзщ ар, принцип жыхуиӏэра. Апхуэдэу а пэжым нэхъ гуащӏэ дыдэри къытызодзэ. Къыщӏытездзэр ар пэжщи ара. Ауэ апхуэдэ къабзэу пэж адыгэр мы къэралым зэрыхуэпэжри, зэрыхуэпэжынури, хуэпэжу дяпэкӏи зэрыпсэунури, ахэр зэхэтхьурэ, Ди лъэпкъыр акӏэ дызэрыкӏуэтэн хуейр соцӏыхури ара, зызэрыдужьын хуейр соцӏыхури ара. Дэ нобэ пцӏы лъэпкъ дупскъым тхыдэм дыщытепсэлъыхькӏэ. Псалъэм папщӏэ, дыхуэпэж жыхуэтӏэм теухуауэ. Адыгэм ди хабзэ, ди адэ мыгъуэми жиӏэт, адыгэм и хабзэмкӏэ здэпсэу къэралыр абы хуэпэжщ, жиӏэт. Абы хуэпэж, гукӏи псэкӏи хуэпэж. Ди адэ мыгъуэр-тӏэ репрессие зэхэзехуэн ящӏам щыщти, апхуэдизу игури и псэр етауэ мы хэкур СССР зэрихъумам теухуауэ Хэку зауэшхуэм дытепсэлъыхьмэ, ар адыгэ хабзэ, жиӏэт. Дэ мы къэралым дыщыщкъэ, и кӏэм нэс абы дытегузэвыхьын хуей, ар тхъумэн хуей. Иджы абы сигу къигъэкӏыжар ара? Нажмудин жоуэ сагъэцӏыхуа, диным пыщӏауэ, Сирием къикӏыжауэ Абхъазием дей апхуэдэ лӏы бэлыхь. Арати, къэрал здэпсэум хуэпэжу адыгэм и дуней тетыкӏэр ара жоуэ абы дытепсэлъыхьти, фи фӏэщ хъурэ, жиӏа, абы зы гуп дызэхэсти. Сирием жиӏа мы зэрыхьзэрейр къежьэн ипэкӏэ илъэс 93-м и кӏуэцӏкӏэ зыри суд пащхьэ ихьакъым зы адыгэ, жиӏа. Апхуэдизкӏэ хабзэр хабзэм тету здэпсэу къэралым хуэпэжу мэпсэури. Иджы ар псори къыщӏезгъэкӏуэкӏыр дэ ди газетым а гуащӏэри тетщ. Ар властми къытхуедэ. Сыту жыпӏэмэ, ар пэжщи жыдоӏэ, ауэ адрей пэжыр жыдоӏэ, дэ мамырыгъэ дызыхуейр. Дэ мамыру дызэдэпсэуну дыхуей, мамыру зыдужьыну дыхуей. Ари къытохуэ. Аращи, дэ газетыр и кӏэм нэсу фӏыуэ тщӏыуэ сэ си гугъэжщ. Ди къару къызэрихьыр хыдолъхьэ, псоми хыдолъхьэ, ауэ ӏэпэ щӏэдзыным теухуауэ. Нетӏэ бжыгъэ жыпӏа. Иджы бжыгъэкӏэ минипщӏ къыщыдагъэкӏи щыӏа. Ауэрэ къекӏуэтэхыурэ минитху. Сэ сыкъыщыкӏуэжам мыбы, Къэбэрдейм сыкъикӏыжу, минитхум зэрынэхьэст, ауэ нэмысыпу апхуэдэу сыкъэкӏуэжа. Сэ сылажьэурэ миниплӏрэ щитхум щыблэкӏаи щыӏэ. Иджы минитӏрэ щийрэ тхущӏрэ щыӏэр. Иджы абы къикӏыр сыт? Тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ покӏуэт. Покӏуэт, щӏыпыкӏуэтыр сыт? Адыгэбзэр езыхэр зэрыхуейуэ адыгэбзэ грамматикэ, мис а ди алфавит, мис а Хьэрф зэгуэт сыт хуэдэхэр? Хьэрф зэгуэт, мис а абыхэм игъэгужьеяхэр урысыбзэкӏэ нэхъ еджэгъуафӏэщи, урысыбзэкӏэ нэхъ йоджэ. Урысыбзэр щыпщӏэкӏэ, абы зэгуэт щыхэмыткӏэ, урыс хьэрф зэгуэтхэр адыгэбзэмкӏэ гугъу уригъэхьу сыт ущӏеджэнур? Мис апхуэдэурэ покӏуэт. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, Ауэ дэ псори дыпыкӏуэту щӏэддзэмэ, дигу иримыхьу хъуам дыпыкӏуэту щӏэддзэмэ, зы лӏэщӏыгъуи дэкӏынукъым лъэпкъыр кӏуэдыжыну, ди жагъуэ зэрыхъунщи. Ауэ а лъэпкъыр зыхъумэ ӏэмалхэм ящыщ зыуэ сэ си фӏэщ мэхъу газетыр зэрыщытыр. Я ӏэмал зыуэ щыщыткӏэ дэ дызэхыхьу а газетыр зэрымыкӏуэдыжынум, мы газетыр къыщӏэдмытхыкӏыж щӏэддзэмэ, къыщӏэмытхыкӏыжу щӏэддзэмэ, къэралми и гугъэну хуеижкъым лъэпкъыр, пщэдей игъэувыӏэжыну. Пщэдеймышкӏэ дэ тхузэфӏэкӏыжынукъым ди къарукӏэ нетӏэ зэрыжысӏауэ ашхъэ зэхэдзу, мылъку зэхэдзу къыдэдгъэкӏыжын. Зэ къыдэдгъэкӏын, тхуэ къыдэдгъэкӏын, ауэ щыужа нэужькӏэ, мес, бзэм теухуауэ екӏуэкӏыр долъагъу. Хуейр еджэну, хуейр еджэнукъым. А хабзэ къагъэувахэр. Куэдым дыхуейкъым ди бзэм деджэну щыжаӏэкӏэ, ар езы лъэпкъым еплъытмэ мащӏэ щхьэкӏэ, и щхьэмкӏэ къазэрыщыхъур ара, сэ сызэреплъымкӏэ, къазэрыщыхъур. И нэхъыбэр хуейкъым, мы хуей нэхъ мащӏэм жиӏэр щхьэ тщӏэурэ мылъку тедгъэкӏуэдэн жари, ар зыуэ унафэ къахьа. Иджы пщэдей мыбы фӏэкӏа щыщӏамытхыкӏкӏэ абыи дыхуейкъым. Пщэдеймышкӏэ телевидениеми дыхуейкъым, къэбышэж радиоми дыхуейкъым. Телевидением еплъ бжыгъэр зыми зы-тӏу-щы мыпхуэдэ унагъуэ жоуэ къабжыфкъыми, абыкӏэ фэ фытрихьэжа. Ауэ апхуэдэу къабжыфу щытамэ, фэ фейри хэщӏынут. Фи фӏэщ фщӏы. А псоми къикӏыр аращи, дэ газет нобэ дызытепсэлъыхьри, газетыр нэхъыбэм щӏадзыхукӏэ, мыхъумыщӏэ тетми, хъуащӏа тетми нэхъыбэ еджэхукӏэ ди бзэр нэхъ хъума хъуну. Ар сэ си фӏэщ мэхъу. Аращи, ди ныбжьэгъу лъапӏэхэ, ди лъэпкъэгъухэ, сэ фыкъыхузоджэ газетым ӏэпэ щӏэвдзыну, сыту жыпӏэмэ, нобэ газетым и ӏуэхур тӏэщӏэкӏмэ, пщэдей телевидение, пщэдеймышкӏэ радио дыгъуасэ тӏэщӏэкӏын щӏидза хуэдэу къысщохъу бзэм и ӏуэхур еджапӏэхэм зэраджыр. Адэкӏэ къэхъунур зыми ищӏэкъым. Дэ дызыхуэмысакъыжмэ, зыри къытхуэсакъынукъым. Сэри сызэрегупсысымкӏэ, ди цӏыхухэм а уэ жыпӏэр иджысту зыхащӏэну, зыщӏашэну къысщохъур, сыту жыпӏэмэ, Адыгэ псалъэми Къэбэрдейм дей, Адыгейм дей, адыгэ газет къыдэкӏхэм нобэ апхуэдэ къыхуеджэныгъэхэр къыщоӏу. Унагъуэ къэс адыгэ газетыр ихьэн хуей жыхуиӏэм и мыхьэнэ нэхъыщхьэр сыт? Адыгэ лъэпкъ газет лъэпкъ къыдэкӏам сыт хуэдэрей унагъуэм и ӏэ хуишиин хуейуэ щыт къыщыдэкӏа махуэми, газетыр тӏоми, щэми, дапщэ къыдэмыкӏами, газетыр къыщыдэкӏа махуэм уи ӏэ хуэпшийуэ газетыр уи унагъуэ иплъхьэн хуейуэ, адыгэ хъыбарым, адыгэ дунейм, адыгэ утыкум хэшэпсэн хэтын папщӏэкӏи щэ, уэ жыпӏар ди цӏыхухэм зэхаха хуэдэу собжрэ. Ауэ иджы мы ди ӏуэхум къыпыдгъащэт, мис иджы дыдэ махуитӏ-щыкӏэ Дагъыстаным Мэхъэчкъалэ ущыӏа фестиваль екӏуэкӏам. Иджы а уэ узыхэтам и хъыбарри ди цӏыхухэм къащӏэн папщӏэ, ари кӏыхьлӏыхь дымыщӏу ӏудмыгъэкӏуэту, занщӏэу къыпыдгъащи, дауэрэ уакъыхэплъа Дагъыстаным а ӏуэху екӏуэкӏар? Сытым нэхъ хуэунэтӏат, сыт хуэдэ гупсысэхэр уэ уи щхьэкӏэ къыхэпха абдей? Дагъыстаным екӏуэкӏар Кунаки зэреджэр урысыбзэкӏэ. Благъэ жиӏэура. Адыгэм а псалъэр диӏэ, урыс благъэ, къэрэшей благъэ, нэгъуей благъэ, нэгъуэщӏ лъэпкъым къыхэкӏар, мис а Кунаки жыхуиӏэра абы къикӏыр. Мыр илъэс пщыкӏутӏ хъуауэ Союз журналистов России жыхуиӏэм ирегъэкӏуэкӏ. Сочи дей Дагомыс дей къыщыщӏэддзауэ щыта мыр Клуб Кавказа жытӏэри. Иужькӏэ Лазаревский район, Лазаревскэ къалэм дей илъэс бжыгъэкӏэ едгъэкӏуэкӏа, абы къыкӏэлъыкӏуэу зы илъэс, зы илъэсым Черкесск щекӏуэкӏащ ар, пщӏэжу щытмэ, итӏанэ илъэсищкӏэ Абхъазым щекӏуэкӏа Согъум, Согъум дей Хаджимбэ иригъэблагъэри псори. Иджы мы гъэм Мэхъэчкъалэ щекӏуэкӏа. Иджы ар зиӏисыр япэрауэ Кавказым щыпсэу лъэпкъхэр зэрыубыдынра. Дэ мыбы зыдгъэхамэу зыгуэру дыщытщ, ди жагъуэ зэрыхъунщи. Кавказыр лъэпкъ куэду зэхэт хэгъэгущ-тӏэ. Къапщтэмэ, республикэхэри къапщтэмэ щхьэхуэу мес Дагъыстаныр щэщӏым щӏигъу лъэпкъыу зэхэтщ. Абы къыкӏэлъыкӏуэр ди республикэра Къэрэшей-Черкесращи, а лъэпкъитхум къатепщӏыкӏыжа папщӏэу-щэ, апхуэдэу республикэр къагъэщӏауэ апхуэдэу титульнэ жыхуиӏэм хуэдэу-щэ, Карачаево-Черкесия щытщ, адрейр субъектообразующэу мес Нэгъуейри, абазэри, урысри апхуэдэу къокӏуэ-тӏэ, доцӏыху-тӏэ ар. Нтӏэ, Дагъыстаным Мэхъэчкъалэ дей ирагъэкӏуэкӏа фестивалым кърагъэблэгъащ Ищхъэрэ Кавказым и хэгъэгухэм щылажьэ, кино тезых телевидениехэм щылажьэу-щэ езыхэм я документальнэ кино гуэрэ тезыха, Москва къраша, нэгъуэщӏ хэгъэгухэм къикӏа, Украинэ къикӏа, Беларусым къикӏа, иджы ахэр зэпрагъэуа. Зэпрагъэуар сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏэ? Нетӏэ зэрыжысӏауэ, лъэпкъхэр зэрызгъэубыд лъэныкъуэу хэлъыр абыкӏэ уасэ хуащӏурэ. Абы къинэмыщӏауэ сэ згъэщӏэгъуа белорус нэхъыжьым зэрыхуэщытыр, нэхъыжь къэзылъхуам гугъу дехьми пщӏэ зэрыхуащӏыр, нэхъыжь-нэхъыщӏэ зэрызэхэтыр. Дэ адыгагъэ жыдоӏэ, адыгэ хабзэ жыдоӏэ. Дэ тфӏэкӏуэд куэд нэгъуэщӏ лъэпкъхэм яхэлъу а кинохэм щыболъагъу. Ар гъэщӏэгъуэныщэ. Дэ адыгагъэ жыдоӏэ. Дэ адыгагъэкӏэ нобэ дызэджэр цӏыхугъэ. Псоми ди цӏыхугъэ тхэлъын хуейра? Дэ нэхъыбэу къытхэна ди гугъэ. Нэгъуэщӏ лъэпкъым езым нэхъыбэу къыхэна и гугъэ. Иджы аращи, езым къахэна дахэхэр ягъэлъагъуэ. А Беларусым зэрыжысӏауэ, Хэку зауэшхуэм хэта лӏыжьыр зэрызэрахьэр, зэрызэрахьэжыр. Уи гур игъэузу ар. Ар зимыуасэ щыӏэкъым. Ар гъэщӏэгъуэныщэ, ар зэрызэрахьэр, езы мыгъуэр зыкӏэлъымыплъыжу мо лӏыжьыр зэрызэрахьэр. Дэ тхэмылъыж куэд дагъэлъэгъуа, абы имызакъуэу щӏыпӏэ нэщӏ хъуахэу, цӏыхухэр дэкӏауэ, мы нобэрей гъащӏэр зылъэмыӏэсыжу къанэ щӏыпӏэ куэд щыӏэщ-тӏэ. Щӏалэгъуалэр докӏри-щэ къызэхуонэ. Иджы апхуэдэ щӏыпӏэхэр къэзыгъэщӏыж, къэзыгъэщӏэрэщӏэж нэхъыжьхэм къахокӏ, мылъку зиӏэм къахокӏри, ар хуэм цӏыкӏуурэ гъуэгу зэрыратыжыр. Сэ сигу ирихьар жысӏэура? А щӏыгум пщӏэ зэрыхуащӏыр, ди хэку жаӏэу мылъку зиӏэхэр-щэ, ди хэку жаӏэу а щӏыгу ӏыхьэ къызытралъхухьа, я адэр къызытралъхухьар, абы пщӏэуэ хуащӏыр апхуэдизкӏэ уи гум щӏыхьу ӏэфӏу дахэу къагъэлъагъуэти, умыгъэщӏэгъуэнкӏэ умылъэкӏыу, мис апхуэдэ теплъэгъуэхэр дагъэлъэгъуа, апхуэдэ кинохэр дагъэлъэгъуа, итӏанэ литературэ зэӏущӏэ ирагъэкӏуэкӏа. А псоми къинэмыщӏауэ, дэ вот журналистхэм Дагъыстаным щыщу цӏыху тӏощӏрэ зырэ журналисту яукӏа. Пэж ятхыу, коррупцием пэщӏэту, псалъэм папщӏэ, мыхъумыщӏагъэм пэщӏэту, лъэпкъхэр зэгурыӏуэным телажьэу, цӏыху къабзэхэу цӏыху апхуэдиз хэкӏуэда. Иджы арати, абыхэм гъусэ къыхуащӏа Политковскэ. Ари доцӏыхуж. Пэжкъэ? Ар къыхуащӏа, нэгъуэщӏхэри къыхуащӏри, аллее, аллее къызэӏуаха, Каспийскэ хым хуэкӏуэу аллее ибгъухэм, ибгъухэм жыгхэр хэтса. Мис а хэкӏуэдахэм я цӏэхэр псоми тету-щэ, мис ар итӏанэ я сурэтхэр фӏэлъу абдейм памятник ягъэувыну. Апхуэдэ лэжьыгъи екӏуэкӏа. Тхьэр арэзы къыпхухъу мыхуэдэ зэӏущӏэ зэребгъэкӏуэкӏам теухуауэ, дызэрызэбгъэпсэлъам теухуауэ. Абдежым ди зэпсэлъэныгъэр къыдогъэувыӏэри, иджыри зэ фигу къызогъэкӏыжыр, нобэрей ди зэӏущӏэм ди нэтыным щыдихьэщӏащ Черкес хэку адыгэ газетым и редактор нэхъыщхьэ Тхьэгъэпсэу Увжыкъуэ. Фи ӏуэху дахэ ухъу, фӏыкӏэ дызэхуэзэ, Тхьэшхуэм фыкъихъумэхэ.